Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, ini paket dari Karawang, Desa Tegal, Sawang. Ini multicolor 3 ekor ya, 1 male dan 2 female. Kita buka ya. Oke, cutter dan gunting. Oh, no time. Wow, gunting. Oh, dilem guys. Ini kebalik ini. Wow. Ya. Okay, this is metal. Oh, there's nothing in here. Metal glass piece. Okay, yeah. Oke, kita langsung aja buka ya. Pakai siapkan dulu. Olas. Wah, kotor banget guys. Kita buka di sini aja. Kita buka ya. Langsung aja dua-duanya. Tapi female multicolor guys. Nanti kita kasih lihat. Ini buangnya di mana? Sini dulu. Oke, nomor 2. This is multicolor, juga female. Jelas nih male. Kita kasih lihat ya. Kita tunggu. Dan ini hasilnya ikannya guys, tadi yang male
yang male ya, sangat bagus tuh startelnya. Nemo. Oke, ini Candy female tapi kayak male, ekornya lebar. Dan yang terakhir ini female Black Galaxy.